Malawi Brief. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jenny Ansa mawa ayendera anthu amene akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi m'maboma a Mangochi komanso Tcholo. Akatswiri a zaumoyo ati zikhulupiriro ndi uthenga wabodza zikusokoneza ntchito yolimbana ndi khansa ya khomo la chiberekero. Ndipo mu nkhani za masewero, Craig Sporting yagonjetsa FCB Nyasa Big Bullets m'masewero a mu TNM Super League pamene Wanderers yalephera kupita pamwamba pa mpikisanowu. Takulandirani mu nkhani zathu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jenny Ansa mawa ayendera anthu amene akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi m'dera la Senior Chief Chowe m'boma la Mangochi. Malinga ndi nthambi yoona ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma, mvula ya mphamvu yomwe inabwera ndi mphepo inaononga nyumba za anthu 116 m'dera la Sabti A Moto, ndipo mawanja oposa 108 ndomwe akhudzidwa ndi ngoziyi m'mudzi mwa Makumba m'bomalo. Pali chiyembekezo choti Dr. Ansa akatsegulira mwambo wopereka katundu osiyanasiyana ongoyembekezera kwa anthuwa, ndipo akafika kumalowa nthawi ya 9 koloko mawa. DC wa boma la Tcholo Hudson Kuphanga wayamikira nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma kamba kopereka thandizo la msanga kwa anthu omwe akhudzidwa ndi ngozi ya mvula ya mphepo ya mkuntho yomwe yaononga nyumba m'madera a mfumu Chikhwaza, Samuti ndi Mchacha kwa mfumu yayikulu Boyili m'bomalo. Akuphanga ati mabanja pafupifupi 53 akhudzidwa ndi ngoziyi, ndipo kudzera ku Dodma alandira kale thandizo la chakudya ndi ziwiya zina zogwiritsa ntchito pa khomo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jenny Ansa akuyembekezeka kukayendera anthuwa m'mudzi mwa Chikhwaza mawa lolemba pa 1 December. Akuphanga akufotokoza. Zimezi zinakhudza kwambiri chifukwa anthu alibe pogwira, ngati anali ndi nandolo, anali ndi mwina makaka, zinthu zimezi zaonongeka, alibe chakudya, alibe zovala, ndi anthu ofunika chithandizo kwambiri. Ndinene pano kuna kuti titapanga ripoti limene monga mmene timachita nthawi zonse tinatumiza ku Dodima. A Dodima mawa ake analipatsa chimanga mwina 53, komanso analipatsa maplastic 53, analipatsa ndowa mwina 53, analipatsa mapero mwina 100. Tinabwera kuno kudzagawa. Izizi zatimangitsa kuti ifeso tikhale olimba mtima kuti tikangogogoda ku Dodima kucha chinthu chabwera kale. Zimene zikufunikira chifukwa muone mmene chinachitika pakalepa mpakuti tikagogoda katundu amachedwa abe, anthu ena analuza chikhulupiriro mwakuti pano ena nyumba zawo zinagwa sanalembetse nawo amene kuti ife mukalemba mayina sizibwera, koma apapa tikuthokoza ku Dodima chifukwa changu chimene achitache kuti zinthu zikangotonekera kalekale katundu wabwera. Tikuthokoza kwambiri chifukwa kuti akumatifungatira nthawi ya mavuto ngati amenewa. Pakali pano tudikira chithandizo chokwa mbawerako sichinabwere, ndemo ngati kuva kuti mwina vota vice president akubwera kunoko mawa mwina atibweretserako chithandizo chimene chifukwa anthu akuvutika kwambiri. Amayi mdziko muno awalimbikitsa kuti akhale patsogolo kulimbana ndi mavuto omwe amadza kamba kakusintha kwa nyengo. Katswiri wa zakusintha kwa nyengo wa mdziko la Canada Mayi Joel Mate ndiwo ayankhula izi kumponera m'boma la Dowa ku maphunziro a zakusintha kwa nyengo. Maphunzirowo anakonza ndi abungwe la Leadership for Environment and Development Lead Malawi. Chipitiro ntumodzi ali ndi zambiri. Pozindikira kuti mavuto ambiri odzakamba kakusintha kwa nyengo amakhudza kwambiri amayi, bungwe loona zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo la Lead Malawi linabweretsa pamodzi amayi osiyanasiyana kuti aphunzire za nkhaniyi. Amayiwa omwe ndi oposa 30 ndi mamembala a bungwe la Women Network in Climate Action of Malawi WONECAM. Malingana ndi mkulu wa bungwe la Lead Malawi Professor Sostin Chiwota, kafukufuku aposachedwapa anapeza kuti amayiwa amasowa upangiri wamomwe angathanire ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Ntchitoyi akuyigwira ndi chithandizo cha ndalama zochokera ku dziko la Canada. Katswiri wa ku Canada wa zachilengedwe a Joel Mate wati amayi a dziko muno akuyenera kuchilimika pa nkhani ya kusintha kwa nyengo chifukwa kumakhudza moyo wawo wa tsiku ndi tsiku.
ndipo mmodzi mwa amayiwa a Jesse Mwale omwe ndi mlimi ochokera boma la Mzimba ati tsopano ali ndi kuthekera kokaphunzitsa anzawo upangire omwe apeza wakusintha kwa nyengo. Ndikaphunzitsa azimayi anzanga ndi asungwana za kusintha kwa nyengo, ndiponso ndikaphunzitsaso zakuti azimayi nafenso ndife anthu othekera, tisazitengere kuti amuna okha ndi amene angati. Kusintha kwa nyengo mmene kwasinthira ife timaphunzitsa ndi kale manyowa, tikapitiriza kuti tipitirire kuzala mitengo malingana ndi nyengo mmene zasinthira, tipitirize ndithu kumagwiritsa ntchito manyowa pa nthaka imakokololoka, koma tikayika manyowa chinyezi chimakhalirira ngakhale kukhale ma dry outs komabe chimatani chimanga chija chimachita bwino sichinyala. Ine ndikapitiriza kuphunzitsa azimayi anzanga achisungwana even ma VDC ma ADC. Mubungwe laonekhama muli amayi omwe ndi alimi ogwira ntchito ku mabungwe omwe si aboma komanso ena ogwira ntchito mboma. Chipiriro Mtumodzi, MBC News, Mponera. Konsolo ya boma la Chikwawa yati umphawi komanso ngozi zokugwa mwadzidzidzi ndi zina mwa zimene zikuchititsa makolo kuti adzilekerera ana awo kapena kumawachitira nkhanza zosiyanasiyana. Mtolankhani wathu Ruth Chinangwa ali ndi nkhani yonse. Mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi yoona za chisamaliro cha anthu ku konsolo ya boma la Chikwawa, Kenneth Masangano, atsimikizadi kuti umphawi ndi ngozi zakugwa mwadzidzidzi zikukulitsa mchitidwewu. Iwo anati izi zili chomwechi chifukwa makolo ambiri sanaphunzire mokwanira komanso ambiri amapita mdziko la Mozambique kukayang'ana mwayi wa ntchito. Amasangano anena izi pamene amayamikira malo oyang'anira ana mbomali a SOS pa ntchito yomwe akugwira poteteza ufulu wa ana potukula mabanja ovutika. Kwenikweni kufunika kwake kuti zinthu zingapo zimene kufunika kuti choyambirira ali kunena kuti tikuona kuti makomiti afingira amene ali ndi udindo kudera kunoko. Sosi ndife aboma tinapanga empower kuti iwo ali ndi udindo kwenikweni kupanga ma cases maso kwene kuliza ndi makomiti anzawo nene ngatani kuti angagwire ntchito kuchepesa maso kwene kufuna kwanisa ufulu wa ana amenewa. Mkulu oyang'anira ntchito za SOS mbomali amayi Konyoni ati bungwe lawo laonjezera zaka zina zinayi za ntchitoyi yomwe ifikire ana 1200 ku mabanja 300 ovutikitsitsa. Imeneyi tiyamba ndi mabanja ena osati amene tachiwanawo kuyayi amene alephera kupanga graduate amene project ikamatha chaka chino cha 2025 tathana nawo. Mu chaka cha 2026 tipangaso recruit mabanja ena 300. Magrupu ake ndi omwe aja awiri Mphungu ndi Mpheza, koma tawonjezerapo group wina timati Chipwaira. So tikhala ndi ma group senior group atatu project ya tsopano. Kafukufuku yemwe anachitika mderali mzaka za 2008 ndi 2011 okhuza umoyo wa ana akusonyeza kuti ana oposa 16,000 anataya chisamaliro cha makolo. Ruth Chinangwa, MBC, Blantyre. Unduna wa zaumoyo watsindika zakufuna kuphunzitsa ndi kudziwitsa anthu za khansa ya khomo la chiberekero komanso ubwino oyezetsa pomwe dziko la Malawi likutsalirabe pa ntchito yolimbikitsa amayi ndi atsikana kuti akayezetse. Akuluakulu a zaumoyo ati kuchuluka kwa zikhulupiriro ndi uthenga wabodza ndi komwe kukukolezera kusachita bwino kwa dziko lino pa ntchito yolimbana ndi nthenda ya khansa ya khomo la chiberekero. Emmanuel Chikonso akufotokoza. Chiwerengero cha amayi omwe akumwalira ndi khansa ya khomo la chiberekero akuti chikupitirira kukwera. Bungwe loona zaumoyo pa dziko lonse limayerekeza kuti amayi oposa 463,000 atha kumwalira ndi nthendayi pakati pa zaka za 2020 ndi 2070 ngati amayi sangalandire thandizo. Unduna wa zaumoyo waloza chala zikhulupiriro zomwe akuti zikubwezeretsa m'mbuyo ntchito yolimbana ndi nthendayi ponena kuti boma linayika pa mtima ntchito yoyeza nthendayi. Mmodzi mwa alembi ku unduna wa zaumoyo a Breston Chisamire ati pakufunikira kuyika njira zodziwitsa anthu komanso bwino oyezetsa nthenda ya khansa ya khomo la chiberekero. Mu matageti athu kusonyeza kuti tikufikirabe koma sitinafikebe chifukwa choti ena chifukwa cha nkhani ya zikhulupiriro ndi ena kuti afikiridwe zikuvuta, komabe ku mbali ya matageti amene takhala tikupanga tikuonesa kuti tikapanga raundi imene tikumafika ndithu over 80%
kuti tikuwafikira atsikana olazimayi kuti alandire katemera amene wa HPV. Mmodzi mwa akuluakulu oona za uchembere wabwino a Brea Siwale anavomereza kuti ntchito yofuna kuti amayi akayeze khansa ya khomo la chiberekero ikuyenda pang'ono-pang'ono, pomwe amayi 40 pa 100 aliwonse ayezetsa, pomwe anthu 70 pa 100 aliwonse ndiye mulingo wake malinga ndi bungwe la zaumoyo pa dziko lonse lapansi la WHO. Mene ndionena pano zosatira zinatuluka ndipo zikusonyeza kuti anthu njira yoti azitenga okha aziziyeza okha titere akuyikonda kwambiri chifukwa chokuti njira zinazi zimakhala kuti mwina pamakhala zochitika zambirimbiri than ina yoti atakuzitenga sample okha kupitisa uko akangoyeza angodikira zosatira. Malipoti akuonetsa kuti dziko la Malawi likutsogola ndi imfa za matenda a khansa ya khomo la chiberekero pa dziko lonse. Mmodzi mwa akuluakulu akubungwe la Dream St. Egidio Asangale Haba wati nthenda ya khansa ya khomo la chiberekero ndi chiopsezo pa chitetezo cha dziko lino potengera zopsinja zomwe zimadza amayi akamwalira ndipo ana otsala amazunzika nayamba mchitidwe osayenera. Akuluakulu aboma komanso nthambi zosiyanasiyana ati kudziwitsa anthu za nthenda ya khansa ya khomo la chiberekero komanso bwino oyezetsa nthendayi ndi njira zokhazo zogonjetsera nthendayi. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Ntchito za umoyo m'boma la Tcholo zikuyembekezeka kupita patsogolo kutsatira thandizo la zipangizo zogwirira ntchito ku chipatala za ndalama zokwana 2.5 biliyoni kwacha kuchokera ku gulu lina la Amalawi omwe amakhala mdziko muno komanso kunja kwa dziko lino lotchedwa The Patriots. Gululi lati thandizoli ndi gawo la masomphenya ake osintha zinthu popititsa patsogolo umoyo wa Amalawi mdziko muno. Jini Chinsamba ali ndi zambiri mu ripoti ili. Pozindikira kufunika kwa ntchito za umoyo, gulu la Patriots latenga udindo othandiza boma popereka zipangizo zogwirira ntchito mzipatala mdziko muno. Poyankhula pomwe gululi limapereka thandizoli pa chipatala cha Tcholo, mtsogoleri wa gululi yemwe ndi mmodzi mwa Amalawi omwe amakhala kunja kwa dziko lino, Profesa Edward Mbewe, wati nthawi yakwana yoti Amalawi omwe ali kunja ndi mdziko muno athandizire masomphenya a boma posintha kaganizidwe kosiyira boma chilichonse maka pokonza mavuto ena omwe anthu amakumana nawo. Iye wapempha akuluakulu a zaumoyo pa chipatala cha Tcholo kuti agwiritse bwino ntchito zipangizo zomwe aperekazi ndi kuti zigwire ntchito yake moyenera. Dziko lili ndi ntchito yayikulu kuti athandize anthu muzipatala, ndiye madokotala nawonso ntchito yawo kuidziwa koma ngati alibe zipangizo ndipo ovuta kuti athandize anthu. Ndiye chimene tinayamba nchakuti kutumiza anthu abwere akayankhula ndi madokotala muzipatala afufuze kuti chimene mukufuna ndi chani, andatiuza zinthu zija mmene anatiuzira. Ndiye timabwera ku America kukatola zinthu zija zimene zikufunika kuyika makontena nkubwera. Mawu ake bwana mkubwa wa boma la Tcholo Hudson Kupanga wati zipangizozi zithandiza kwambiri kuti anthu am'madera ozungulira chipatalachi adzilandira chisamaliro mosavuta. Ife ndifonyadira kwambiri kuti landa zinthu zimene zizi kuno ku Tcholo chifukwa chakuti takhala tilovutika kwambiri m'magawo amene wawa, koma chifukwa chakuti thandizo limeneli labwera nthawi yoyenera pamene tili nkusoweka zinthu zambiri mu chipatala mwathu. Ndife anthu onyadira kwambiri kuno ku Tcholo tili ndi ma health center tupizipatala zing'ono timene timasowekera matebulo ngati opangira x-ray. Pamenepa mfumu yayikulu mchilamwera yalonjeza kuti ionetsetsa kuti zipangizozi zikusamalidwa bwino kuti anthu apitirire kupindula ndi chisamaliro cha zaumoyo m'bomali. Thandizoli ndi gawo la ntchito yayikulu yomwe gululi lakonza lopereka makontena 100 azipangizo zogwirira ntchito za umoyo mzipatala zosiyanasiyana mdziko lonse la Malawi. Jini Chinsamba, MBC, Tcholo. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jenny Ansa
mawa ayendera anthu amene akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi m'maboma amangochi komanso tcholo. Akatswiri a zaumoyo ati zikhulupiriro ndi uthenga wabodza zikusokoneza ntchito yolimbana ndi khansa ya khomo la chiberekero. Ndipo mu nkhani za masewero, Craig Sporting yagonjetsa FCB Nyasa Big Bullets m'masewero a mu TNM Super League pamene Wanderers yalephera kupita pamwamba pa mpikisano. Takulandiranso nkhani zathu. Bungwe la Press Trust lapempha mabungwe omwe si aboma kuti athandize kupititsa patsogolo maphunziro. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli a Audrey Mwala ati sukulu zochuluka mdziko muno zili ndi zosowa zambiri zophunzirira zomwe zingapititse patsogolo maphunziro apamwamba. Amwala ayankhula izi m'boma la Kasungu pomwe bungweli limapereka zipinda zophunzirira pa sukulu ya sekondari ya Chamakala m'bomalo. Trinity Kaphantengo ali ndi ripoti. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Press Trust Audrey Mwala ati pamene dziko la Malawi likutsogoza ntchito za maphunziro apamwamba, zipangizo zochuluka zothandizira ntchitoyi ndi zofunikanso. Iwo ati kupezeka kwa zipangizozi monga malo komanso zipinda zophunzirira zabwino kungathe kupititsa ntchitoyi patsogolo. Pakali panopo maphunziro alipo tikhoza kunena kuti akupita kolondola, koma sitinganene kuti tafikapo. Maphunziro wa ndokuti ndofunika kuti tipitirire. Kupitirira kwake ndiko kuti TNL tikhale tikupanga improve mwachitsanzo ma laboratories zimene anthu angathe kupanga ma experiments osiyana-siyana, komanso ma computer, komanso ngati malo ogona amakhalanso vuto lalikulu, komanso ma office, komanso zofunikira za aziphunzitsi zimakhala zovuta. Poyankhulapo, mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi ya maphunziro a Dickens Mbewa ayamikira bungweli pa thandizoli potsindika kuti chitukukochi chithandizira sukuluyi komanso midzi yozungulira. Iwo achenjeza ophunzira pa sukulupa kuti pasadzapezeke wononga zina mwa zipangizo za chipindachi, koma kuti pazikhala kukambirana ngati pali kusamvana pakati pa aphunzitsi ndi ana asukulu. Ngati unduna wathu akhazikitsa maphunziro a kupanga counseling, wathandiza anyamata ndi atsikana kuti akakhala kuti ali ndi vuto kapena kusagwirizana ndi aphunzitsi awo kapena leadership ya pasukulu, asamathamangire kuononga katundu. Polandira thandizoli, mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi a Christina Chiwaya ati chitukukochi chabwera mu nthawi yake pamene sukuluyi yakhala ikuvutika ndi vuto la zipinda zosakwanira zophunziriramo. Iwo anati izi zithandiziranso kakhozedwe ka ana pa sukulupa. Mablocks amene wathandizira kwambiri kuti kakhozedwe ka ana kakhale kabwino, chifukwa chonena kuti malumziwo ali ndi malo okwanira bwino kuti ana sakumva aphunzira popanda chofuta china chilichonse, nawo aphunzitsi agwira ntchito yawo popanda vuto lina lilonse. Bungwe la Press Trust lamanga ndi kupereka zipinda zinayi zophunzirira, maofesi aphunzitsi awiri, zimbudzi zamakono komanso tanki ndi pampu ya madzi zomwe ndi zokwanira ndalama zosachepera 350 million kwacha. Trinity Kaphantengo, MBC Kasungu. Boma lati miyambo ya chikhalidwe ndi chida chothandiza pa ntchito za zokopa alendo mdziko muno. Nduna ya zamalo a Japi Muhango anena izi pamwambo okumbukira chikhalidwe cha anthu aku Karonga ndi Chitipa umene unachitikira pa tsinde la phiri la Mbande m'boma la Karonga. Iwo atinso miyambo ya mtunduwu imathandiza kupititsa patsogolo chikhalidwe ndi chuma cha dziko. Hassan Phiri wabwera ndi zambiri mu ripoti ili. Mtsinde mwa phiri la Mbande anali malo otanganidwa pamene anthu ochokera ku Chitipa ndi Karonga anakhamukira kudzakondwerera chikhalidwe chawo. Magule monga Mwinowe, Ndoro, Indingala ndi ena analikitika pamalopo kusonyeza chikondwererocho. Yemwe anayimira mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika a Japi Muhango ati miyambo ya chikhalidwe imapititsa patsogolo umodzi ndi kugwirizana pakati pa anthu. Iwo ati mtsogoleri wa dziko lino ndi odzipereka kuonetsetsa anthu akutsunga chikhalidwe chawo mdziko muno mwa ufulu. Apo iwo ati chikhalidwe ndi chida chimodzi chothandiza kupititsa patsogolo ntchito zokopa alendo ndi chitukuko. Kwabwera alendo osiyanasiyana. Pala alendo panachoka ku Zambia, pala alendo panachoka ku Tanzania, pala alendo panachoka ku Machinga, pala alendo panachoka ku Palombe. Anthu amaboma osiyanasiyana lero lino ali kuno ku Karonga. Anthu amene kubwera kunoko sikuti
aenda mumlengalenga yayi amene watu aenda magalimoto akwera mabasi akwera matransport osiyana-siyana ndiye kuti anthu amene ali mu sector ya transportation amene ali mabizinesi zamayendedwe ndiye kuti apanga ndalama chimodzimodzi amene ali ni malo ogona ife tutagona kuno kukalonga sikuti tagona mnyumba wathu tiya tagona mnyumba yolipira ndiye kuti anthu onse amene abwera kuno ku Tanzania ku Zambia onse aja anafuna tapeze malo ogona kuno ena anabwera dzana ilo ndiye kuti maloji amene ali mabizinesi ntchito zokopa alendo zamanyumba ndi zina zotero apanga ndalama ndiye tikamanena kuti miyamo ngati imakopa alendo ake ndati amene poyankhula m'malo mwa Paramount Chief Kiyungu mfumu yaikulu Karonga yati mwambo wa chaka chino unali opambana poganizira kuti kunabweranso alendo ochokera ku mayiko monga Zambia ndi Tanzania. Sitinayambe takhalapo ndi anzathu ochokera mayiko ena nkoyamba mwambo umenewo kuti tikhale ndi anzathu ochokera ku Tanzania ochokera ku Zambia ndi kumadera ena amene mwina machi mbuyo sanafikire kuti azafike pambande. Kumwambo kunafika akuluakulu a boma, mafumu ochokera madera ena osiyana-siyana a mdziko muno ndi anthu ochokera mboma la Karonga ndi Chitipa. Aka ndi kachitatu kuti mwambo uchitike kumbande kuchokera mchaka cha 2022. Hassan Piri, MBC, Karonga. Munkhani za malonda. Pofuna kulimbikitsa ntchito za banki ndi kufikira anthu ambiri, NBS banki yatsegulanso nthambi yake m'boma la Chitipa. Mkuloona za ntchito ku banki ya NBS Shadrack Chikusiro wauza MBC kuti banki yayikapo mtima pofuna kutumikira makasitomala awo. Joseph Mbuyi walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Blessings Gondwe. Posatira kusegulidwanso kwa banki ya NBS mboma la Chitipa patatha zaka zisanu ndi chimodzi 6 kuchokera pamene anayiseka banki mu chaka cha 2019, Achikusiro auza MBC kuti banki kale inatseka nthambi yake mbomali kuti ikonzenso njira zina zothandizira makasitomala ake. Achikusiro anatinso kusegulanso kwa nthambi kuthandiza kuti makasitomala azipeza ngongole komanso kuwapasa mwayi wopindula ndi zina zomwe banki imachita kuonjezera pa njira zambiri za makono zomwe banki ili nazo. Kunena kuti we are caring a little more. Tinaona kuti ndi chaka choyenerera kuti tibwerere while we are caring a little more kuzatsegula banki imeneyi kuti tichepese mavuto amene makasitomala athu amakomana nawo pomapanga spending ndalama kupita ku Karonga kuyenda mtunda wautali koma tibwere konkuno pobwezeranso chikondi chimene ationesa chokhalabe nafe ngakhale sitinali. DC wa boma la Chitipa a Frank Mkandawire yemwe anali mlendo olemekezeka pamwambowu anati chitukukochi chabwera pa nthawi yake ndipo chithandiza anthu okhala mbomali kupeza ntchito za mabanki. Iwo atinso popeza ndalama za CDF zafika pa 5 billion kwacha akhala ndi mwayi wogwiritsa ntchito mabanki osiyanasiyana pa ndondomekoyi. Fera kanselo fuel kupitira ku Karonga kupita ndi kubwera zinali zinthu zovuta zopangitsa kuti ndalama zambiri zizionongeka kutera kuti tikapeze ma services a banki ya NBS tili ndi chimwemwe kwambiri kuona kuti banki yatibwerera pafupi. Mmodzi mwa makasitomala a NBS mbomali Chimwemwe Sibale adayamikira banki posegulanso nthambi ponena kuti zithandiza kupulumutsa nthawi ndi ndalama pomwe kale ankayenda mtunda wautali. Timataya nthawi chifukwa ngati tikufuna kuti tikala ndiye chithandizo ku banki yathu ku NBS ndi kuti kuntchito siku limenelo tasiya zonse osagwiranso ntchito. Ndipo tinali anthu odandaula kwambiri koma amene NBS ayibweretseranso kunoko ku Chitipa ndife anthu osangalala kwambiri. Anthu pafupifupi 25,000 ndi omwe akuyembekezeka kupindula ndi ntchito za banki mboma la Chitipa. Munkhani za masewero. Craig Sporting yagonjetsa FCB Nyasa Big Bullets ndi zigoli ziwiri kwa adu m'masewero a mu TNM Super League omwe anali pa
Dimba Stadium ku Mchinji. George Chaomba komanso Jackson Beza ndi omwe agoletsa zigolizi kuti Craig Sporting itenge mapointi onse pa masewerowa, pamene Wanderers yalephera kupita pamwamba pa mpikisanowu italepherana ndi Chitipa United posamwetsana chigoli m'boma la Chitipa. Mtolankhani wathu Yamikanisi Mtowe ali ndi nkhani yonse. Anali masewero omwe matimuwa anayamba ndi mphamvu. Bullets ndi omwe inayamba kumenya pa golo la Craig Sporting kangapo kudzera mwa Paul Master, Babatunde Adepuju komanso Chikumbutso Salima, koma sizinaphule kanthu. Nayo Craig Sporting inapeza mipata kudzera mwa Jackson Beza komanso Peter Kadawati, koma analephera kugoletsa ndipo chigawo choyamba chinathera 0-0. Koma zinthu zinasintha mu chigawo chachiwiri, Craig Sporting italowetsa George Chaomba yemwe amapereka thengenenge kwa otseka kumbuyo kwa Bullets, ndipo Chaomba anapeza chigoli pa 53 minutes ndipo pa 62 minutes anapereka mpira kwa Jackson Beza yemwe anagoletsa chigoli chachiwiri cha Craig Sporting. Izi zinapereka mphamvu ku Craig Sporting yomwe inapitiriza kupanikiza Bullets, koma mwayi sunapezeke wa chigoli china. Mphunzitsi wa Craig Sporting Elia Kananji wayamika osewera ake kamba kochilimika komanso kukwanitsa kugonjetsa Bullets kwa nthawi yoyamba. Kananji wati izi ziwapatsa mphamvu pomwe akhale akukonzekera masewero awo ena mu mpikisanowu. Wachiwiri kwa mphunzitsi wa Big Bullets Gilbert Chirwa wavomereza kuti timu yawo sinasewere bwino ndipo akaunika kuti akonze pomwe zalakwika ndi kuti adzachite bwino m'masewero awo otsatira. Ngakhale yagonja, Bullets idakali pamwamba pa log table ndi mapoint 56 pa masewero 25 ndipo ikufanana mapoint ndi Wanderers yomwe yalepherana ndi Chitipa United 0-0 m'boma la Chitipa. Wanderers yaswera masewero 24 ndipo ili pa namba 2. Masewero ena, Silver Strikers yomwe ili pa namba 3 yagonjetsa Sivo 1-0 kudzera mwa chigoli cha Innocent Shema pa 86 minutes. Dedza Dynamos yagonjetsa Mafco 2-1 pamene Karonga United yagonja pa khomo 1-0 ndi Ekhaya. Yamikanisi Mtowe, MBC Sport. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu madzulo ano.